يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Кетген дерсде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадислерин окъугъан эдик. Адам, Аллах анга мадар берген эсе, рысхы берген эсе, рысхыны кеси кесине джойсун дейди да, юсюн ариу этсин, къарагъан джерде да ариу кёрюнюрча болсун деб, ол хадислени сёлешген эдик, Аллах айтса. Бюгюн Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны къарамы, кёзю, кёзюню кючю да. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Аллах Таала чырай бергенча, ол берген затлары, кёз, къулакъ, тил, къалгъан затлары былай барындан да кескин болгъанды, барындан да деменгили болгъанды, барындан да иги болгъанды хар затлары. Кёзю да иги ишлегенди, къулагъы да иги ишлегенди, сёзю, сёлешгенде барындан да тюз сёлешгенди, эм да ариу сёлешген, саллаллаху алейхи ва саллам. Кеси да Къуранда айтады Аллаху Таала Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юсюнден: «ما زاغ البصر وما طغى». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Джибрил алейхиссаламны кёргенде, кёзюне кёрюнмегенди дейди ол, эм да кёрюннгени алджанмагъанды дейди кёзюнде. Былай да болургъа болур, былай да болургъа болур деб, алай болмагъанды. Былай кескин кёргенди дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Джибрил алейхиссалату уассаламны. فقد وصفه الله تعالى وهو صلى الله عليه وسلم في المشهد الأعلى بأنه ما زاغ بصره، أي لم يحر، وما طغى، أي لم يجاوز المنظور إليه والمتجلى عليه. وفي هذا دليل قوة بصره وثباته، لأن البصر إذا بهره النور الساطع إما أن يزيغ ويحار، وإما أن يجاوز المنظور إلى غيره كونه ضعفا منه، فلم يقع منه شيء غير. Былайда ол биз айтхан аятны айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны Аллах Таала сыфатлайды дейди. Кёрген затын кескин кёрген дейди. Кёкде кёргенде да, джерде кёргенде да Джибрилни кескин кёргенде, былай туман да болмагъан дейди. Кёзюне кёрюнюб, неда алджаб, алай зат болмагъан дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Аны айтхан магъанасы дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёзлери кескин кёрген дейди. ومن خصائصه البصرية. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёзлеринден дейди, басар деб, джамагъат, басар деб зрениеге айтылады арабча. Сёз ючюн, кёз бизге зрениеге къарачайча къалай айтылады ол, сёз ючюн? Биз кёз деб къоябыз да, биз. Къарам. Не? Къарам. Къарама, къарама ол видениеге айтылады. Взгляд. Кёрюнюу, вид да, къарама. Ну, зрение дейик да, орусча, чтоб не болмаз. Басар деб зрениеге айтылады арабча. Басар да, басира дегени, араб тилде, басар деб зрениеге айтылады. Басира дегени, басира джюрек бла кёргеннге айтылады, джамагъат. Кёз бла кёрген. Басар, «إنها لا تعمى الأبصار», Къуранда айтады да, «إنها لا تعمى الأبصار، ولكن تعمى القلوب التي في الصدور», дейди. Кертиси бла, дейди, кёзле сокъур болмайдыла, дейди. Аллах Таала Къуранда айтады. Кертиси бла сокъур болалла, дейди, джюрекле ёшюндегиле деген. Сёзню сейирлигине къара сен. Кертиси бла, дейди, кёзле сокъур болмайла, дейди. Биреуле айтады: «О, къалай болмайды? Ма биреуле ма кёзюн тас этди, ма алай болду, былай болду». Да ол кёзню юсюнден айтмайды Аллах Таала. Аллах Таала джюрекде кёзню юсюнден айтады. «إنها لا تعمى الأبصار». Кёзде зрениела сокъур болмайла. «ولكن تعمى القلوب التي في الصدور». Джюрекле сокъур болалла, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны басирасы кючлю болгъан. Аллах салам анга болсун. Кёзю да, эм да джюрек кёзю да кючлю болгъан. Аллах салам анга болсун. Аланы биринден айтады Аби Зар, Абу Зарны юсюнден хапар айтхан эдик. Абу Зар радияллаху анху, анна Айса къала, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди, дейди: «إني أرى ما لا ترون». Мен, дейди, сиз кёрмеген затланы кёреме, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. «وأسمع ما لا تسمعون». Мен, дейди, сиз эшитмеген затланы эшитеме, дейди. Джетерикди хапар Джибрил алейхиссалам келгенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Джибрил алейхиссалам келиб, хар ким олтуруб тургъанлай, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Джибрил алейхиссалату уассалам бла айтханын эшитиб, анга сёлешгенин киши ангыламай тургъан, сёз ючюн. Ол къуру Джибрил алейхиссалату уассаламны юсюнден, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джаныуарладан да эшитгенди, агъачладан да эшитгенди, ташладан да эшитгенди. Эсигизде эсе, минбаргъа мингенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, минбар, дейди, чыкъырдагъан этгенди, ынгычхагъан этгенди, сора сабийча неме этген экен. Визг этген, дейди. Сора аллай бир чыгъыб турду тауушу, дейди, саулай межгитге эшитилген. Значит, къуру Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа эшитилмейди, саулай межгитге эшитилинеди, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам тюшеди, дейди, ол агъачны айтыб, тарыгъыуна тынгылаб ятады, дейди, излей эсенг, дейди, мен сени джаннетден бир агъач этейим деген. Ай, Аллахдан тилейим да, излей эсенг, сен чыда, дейди. Ол сагъатда не сёлешгенлерин Аллах да билген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны успокоить этген сагъатда, ата сабийин успокоить этгенча, агъачны алай успокоить этди, дейди. Сора алды, дейди, минбарны тюбюнде асырады, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Башха хадисинде келеди, джолда бара тургъанлайына бир тюе келиб аллына сюеледи. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, дейди, тюе меннге тарыгъа турады иесинден, къолундан келмеген затларын кёлтюртгенине, айтыгъыз иесине, барыгъыз да, тюеге аллай затла этмесин, деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады. Аллай затлары болгъан экен. Андан сора намазда, сюелиб намаз этген сагъатында, саллаллаху алейхи ва саллам, аланы барысы да келди эсе да, билмейме, мен аллындан хапар айтыб бармайма, мындача айтыб барайыкъ, Аллах айтса. رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل في صورته. Ибн Масъуддан келеди. Джибрилни, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини сыфатында кёрген, дейди. له 600 جناح. 600 къанаты бар эди, дейди. كل جناح منها قد سد الأفق. Хар къанаты, дейди, аланы биринден горизонтну джабарча эди, дейди. 600 къанаты бар эди, дейди. يسقط من جناحيه من التهاويل والدرر والياقوت. Аны немесинден, ол къанатларындан тёгюлген байлыкъла, дейди. Драгоценностла, изумрудла, алмазла тёгюлген затны Аллах Тааладан сора киши билмейди, дейди. Айтыргъа, аллай бир сейир затды, дейди, Джибрил алейхиссалату уассалам. Биз кёзге кёргюзтюб болмазча ол зат. Джибрил алейхиссалату уассалам 600 къанаты бар, дейди. Бир къанаты горизонтну джабаргъа, дейди. Къанатыны юсюнден тёгюлген затла бар, дейди. Ол байлыкъла, тюрлю-тюрлю затла. Аланы санын Аллахдан сора киши билмейди, дейди. وأما رؤيته الملائكة, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Джибрилни кёрген бла къалмайын, башха мёлеклени да кёрген, дейди. كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم, Анас айтады, радияллаху анху, бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла тура эдим, дейди, олтуруб. إذ جاء رجل فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم والقوم. Сора бир эр киши келиб, Файгъамбаргъа да, миллетге да салам береди, дейди. السلام عليكم ورحمة الله, дейди. فرد النبي صلى الله عليه وسلم: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Файгъамбар алейхиссалам да къайтарады, дейди, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته, деб. Ол эр кишиге къайтарады, дейди. فلما جلس الرجل فقال, сора келиб олтурады да, дейди, ол эр киши. Айтады, былай айтады, дейди. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له. Аллахха болсун махтау, дейди. Кёб, ашхы, берекетли, дейди. Аллаху Таала къалай махталырын сюе эсе, алай махтау болсун, дейди. Анга къалай тыйыншлы эсе, алай махтау болсун, дейди. Ариу сёзлеге не былай къарасанг. Джангыдан къайтарсакъ, Аллахха болсун махтау, дейди. Кёб махтау, ашхы махтау, берекетли махтау болсун, дейди. Аллах къалай сюе эсе анга махтау болурун, алай, дейди, эм да анга къалай тыйыншлы эсе махтау болурун, алай болсун махтау, деб, алай айтады, дейди. فقال له صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ Файгъамбар алейхиссалам айтады, къалай айтдынг, дейди. Соргъан этеди. فرد عليه كما قال. Къалай айтхан эсе, джангыдан къайтарады, дейди, ол эр киши. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джууаб береди, дейди, анга: والذي نفسي بيده لقد ابتدرها أي أسرع إليها عشرة أملاك كلهم حريص على أن يكتبها فما دروا كيف يكتبونها حتى رفعوها إلى ذي العزة فقال: اكتبوها كما قال عبدي. Сора айтады: Аллах бла ант этеме, мени къолум, мени нафсым Аллахда болгъан бла ант этеме, дейди. 10 тюрлю мёлек чабдыла, дейди, муну сууаблыгъын джазаргъа. Ол айтхан сёзню сууаблыгъын джазаргъа 10 мёлек чабдыла, дейди. Къалай джазаргъа билмедиле, дейди. Къайсы джанындан тутуб къалай джазаргъа билмедиле. Ол сёзню байлыгъындан, аны сууабындан да билмейдиле, дейди. Сора ол сёз къалай эсе, алай Аллахха алыб бардыла, дейди. Буланы ким кёре турады? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёре турады, бола тургъан затны да. Сора Аллах Таалагъа алыб баралла, дейди. Аллахха айталла: я Аллах, ма былай сёз айтылгъанды, къалай джазаргъа билмейбиз, дейди. Ол сагъатда айтады Аллах Таала, дейди: къулум къалай айтхан эсе, алай джазыгъыз, менме беририк анга, дейди. Айтыргъа, ол сиз аны айтханын джазыгъыз, сууабын была джазардан озгъанды, была джазардан уллуду, мен беририкме, деген Аллах Таала. Ол сёзню Аллахха болсун махтаула. Кёп, ашхы, берекетли махтау болсун, дейди. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له. Ол сёзлени айтханда, аны магъанасын, дейди, ауурлугъун, сууапларын, сиз къалай жаза эсегиз жазыгъыз, сууапларын мен берликме деп Аллах Тагъала айтады, дейди. ومن ذلك رؤيته الملائكة تغسل حنظلة الشهيد. Файгъамбар алейхиссалату уассалам мёлеклени кёрген, дейди, Ханзала радияллаху анху шахид болгъан сагъатда, Ханзала радияллаху анху, Ханзаланы хапарын билесиз да, муну алда сиз дейсе. Не? Ханзала ким болуучан эди? Бусагъат хапарын айтырбыз аны. Ханзала радияллаху анху, رؤية جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه يطير في الجنة مع الملائكة بجناحيه. Ханзала радияллаху анху Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабаларындан, кеси да къуллукъдан башын алмай тургъан сахабаладан болгъан. Сёз ючюн, Аллахны разылыгъы анга болсун. Сора кюнлени биринде, хаман Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келсе, халы иги болуп, ашхы болуп, иманы толуп, аламат болуп, хар заты иги болуп, сора юйюне къайтып келсе, бир джанындан юй бийчеси, бир джанындан сабийи, бир джанындан осу, бир джанындан бусу, сора ол Файгъамбар алейхиссалам заманында халын тас этип, сора кесине джюреги джарылып къалады. Нек болдум мен былай деп, хаман кесин къыйнап турады. Сора кюнлени биринде алай этип, юйюне келгенлей, биягъы энди тиширыула эте билелле, яни. Алай тест этгенле, сёз ючюн, сыйыгъыз мийикде болсун. Европейкала, американкала и араб тиширыуланы тест этелле. Сёз ючюн, семьялада бир-бирлерин эр киши бла тиширыу къалай ангылайды. Сора тестировать этгенле да, Европада тиширыула, дейди, эр кишини 60 процентин ангылагъан этелле, дейди. Айтайыкъ, эр кишини ангылагъан ол бир да уллу смысл аны, джамагъат. Магъанасы бир да уллу. Эр киши бла тиширыу бир-бирин ангыламаса, джаханимди ол. Сора была, дейди, эр кишисин бир 60 процентин ангылагъан этеди, дейди. Эр кишиси да бир 60, 70 процентин тиширыуну ангылагъан этеди. Значит, положениягъа бир-бирлерине кире билелле, сёз ючюн, ангылай билелле, ну, компромисс тапхан этелле. Америкада санал, Америкада 70 ми, 80 да, алай бирлени айталла. Араблагъа келселе, араблада, дейди, тиширыула эрлерин 99 процент ангылайды. Сен кёзюнг кёргюзме, 99 процент тиширыу эрин ангылагъан этеди. Анда да ол многоженстволар, немеле, зат андан болады. Ол тиширыу ангылап, муну положениясына кирип, была да аны бла пользоваться этип. Иш алада тюлдю эр кишиледе. Эр кишиле тиширыуланы къалай ангылайла, къарагъанлада минус 3 ангылайла. Значит, не затды вообще ангыламайды тиширыу. Хапары джокъду тиширыу не заты болгъан. Сагъыша, бири анасына относиться этгенча этеди, бири эгечине этгенча этеди, бири къулуна этгенча этеди, бири джумушчусуна этгенча этеди. Положениясына кире билмейди, сёз ючюн. Ангыламайды дейди. Минус 3, кёзюнг кёргюз, тиширыу 99 процент ангылайды. Бу да минус 3 ангылайды. Вообще ангыламайды дейди. Сора айтады, къалай тохтагъан эдик бе? Ха, Ханзала радияллаху анху. Ханзала, сора алай болгъанда Ханзала бир алай дегенде тургъанды, сора нафакъа Ханзала деп алай къычыргъан. Ханзала мунафикъ болду, лицемер болгъанды Ханзала деп алай къычыргъан. И орамдан шашхынлы адамча, нафакъа Ханзала, нафакъа Ханзала деп, мунафикъ болгъан Ханзала деп барды да, сёз ючюн. Ичибизде ким эте алды алай сёз? Огъесе барыбыз да идеальный верующий да, верующий. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къатында тургъанча туралмагъанда, кеси кесин мунафикъ санагъан. А биз этебиз, биз, ол мунафикъле къалгъанла, алайды да, сёз ючюн. Къалгъанла мунафикъле, мен мунафикъ болургъа мадарым джокъду, алай. Опасность, анда шайтан айтханды да, мен деген. Менми? Мени отдан джаратханса, эй Аллах, ол топуракъдан джаратханса, меннге къалай сежда этерикме деп. Сора Абу Бакр тюбегенде, Абу Бакр айтхан: «Не болгъан, неге этип айланаса былай?» дегенде, «Мен мунафикъ болгъанма», дейди. А нек болгъанса да, Файгъамбар алейхиссалам къатында бир тюрлю болуп, юйюмю къатында келсем бир тюрлю болгъанма. Ол мунафикъ тюлдю дегенде, Абу Бакр: «Оллахий, менде да барды ол зат. Файгъамбар алейхиссаламгъа барайыкъ», дейди ол затда. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа баргъанда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, Аллахны саламы анга болсун: «Сиз, — дейди, — мени къатымда тургъанча турсагъыз хар заманда, — дейди, — сиз мёлеклени кёрген да этерик эдигиз, ала сизге саламлашыргъа элле, сиз да алагъа саламлашыргъа эдигиз», — дейди. Ол халгъа келлик эдигиз, дейди, ол тазалыкъда. Алай болгъанлыкъгъа ساعة فساعة, дейди. Алай болгъанлыкъгъа бир сагъатда былай, бир сагъатда алай. Адам баласы алай барады. Бир сагъатда тюше, бир сагъатда кёлтюре. Главный, къуюлуп къалма, тюшгенме деп. Сдаваться этме, хаман Аллах Тааланы рахматына эшигини къагъып турургъа керек хар заманда. Гюнах этип эдингми, этмедингми, артынга аууп къалмай айтыргъа. Таубагъа къайтып, кечмек тилеп Аллах Тааладан, хаман Аллахха талпыныргъа керекди ол адам. Ханзаланы джаназысында Файгъамбар алейхиссалату уассалам мёлеклени келгенлеринде Файгъамбар алейхиссалату уассалам бармакъларыны учунда баргъан. Сахабала соргъан этгенле, неге десе былай дегенде, айтады, мёлекле асыры кёп джыйылгъанла джаназыгъа деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар алейхиссалам кёрген мёлеклени, а ол бирлери кёралмагъанла. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد.